Over the last 100 years, many iwi have seen a decline in te reo me ōna tikanga. But on the East Cape, Raniera Poihipi is sharing his wealth of Whakapapa knowledge with the next generation. He wants to ensure the stories and Waiata of te Whānau-a-Apanui and te Whakatōhea are taken into the future. Ia kite Akanui, ka mōhio tia koe Akanui. A tinana, a taringa, ka rungo rātou tō kakara. Ka rungo rātou te kakaro tō reo, me te āhua tō tū, me te tangata, e haramai ake ana, e kia nei, he kanui kite, he kanui mōhio tia. Mō ko te hea te wairoa? Nā mea kai roto i te wai, e pēnei. Ka piki whakarunga, ka heke, ka piki whakarunga. Ka piki whakarunga mo te ha. Te hopu hau, ka aruku ano. Ka noho i raro, ka hoki whakarunga. Ka hopu hau, ka heke. Ka pake kei, ka whiwhi, ka rere. Koe te mea hotu ki ngā tamarika wehe atu rātou te Whānau-a-Apanui. Nei te mea, anō koe rō nahere. Ka are he wāhi ai haere ngā mū, te hoko tiakarete, te hoko rare, te hoko ahano. Ka are tara kei koe, ka noho koe i te takiwa, pēnei te tawhiti nei mai i nā taone. Kore koe whiwhi i wera, nei o pātaka, ko tau moana, ko tau whenua, ko awa awa. Nā te mea, he ika kai kona, he tuna kai kona, he oranga. Mo te whānau, katoa, kai o pātaka kai, kai tō takutai moana, kai tō te o kō awa awa. Ki te koe te kauka ni, you see this kauka tree? Ai. Koe i te kai. Oi. Here, just stay there. Yeah, mo te kai, ka me se he wahu. He hoki ki ngā kai o tāua mātua tīpuna. Tere mania, nuku neke neke, kia piritata, kia piritata. What's it called, Danny? He kauka. He kauka! Ka hāti e koro tēnei. Ka murumurua, ka ahatia. He rau, ka tae te tākaro i te rau. Ka pēnā, titiro, ka kite koe, nā, titiro. Hei! Ki tō mātou whānau ake, e pēnei nā, whakakia ia o pūkoro, ki ngā taonga, ngā mātua. Ia nai nei, ko hara mai, he taonga hau, ki rote ngā iwi katoa, ko te kohanga reo, ko te whangangarotanga, te tāra whanorona tanga o tō tāua reo. I tārewangia. Ko toka tipu, ko toka mai Nā reira ko motu nui, kai tawhiti nui, kai tawhiti roa. E papaki ake ana e te haruru o te tai te akauroa O pāpareri e takoto ana. Huri ake ki pokohinu e tau. E tau ake nei kia tāwhiri mate e tau ake nei. Ia papatua nuku e takoto ake nei. E tupu ake ta mauri ka oho, tupu ake ta mauri ka tū. Tupu ake ta mauri ka horo nui, horo rangi. Ko tangaro te ihi moana, ko tangaro te ihi rangi. E kātū kapa te kawa, ko māpuna uta, ko māpuna tai. Ki hae hoe rangi ka pōri ai a te wā. Turu a whakamaua kia tina, haumi e.
Ui e, tai ki e. Mahi rota I te rūnanga, mo te iwi. Mahi au mo tau mātou iwi, mo te Whānau-a-Apanui. Ko sira mo te Whakatōhea anō. Nā te aha, kai runga I ngā kaupapa. Whakapapa. Mo ia koe e mea māmau? Ka. Heo I ka te rānei. What the E fish? tuawha. Ki te uto Nōri. Puta mai a puke tapu. Puke tapu. Ki te a puke tapu tō kāinga o Hāwiti, o Haki, motu nui. Ka mihi te mea kahai roto I au. Koe rea te mea kai te hari I ahau. Koe kai muri I ahau. Mo te hunga ka noho I runga te paitapu, he pērā anō. Whakaako, whakakaha I a rātou. Ke korere o rātou marae, nā marae o te Whānau-a-Apanui e tūtahanga. Kia mau ki te taura, kia mau ki te taura, hei aha. Ia tūmātotorohi a tūtaku tūmātotoru. I shū o waka, tūruki, tūruki. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Hara mai te toki, haumi e ui e tāiki. Pērā wena.